Sa taka ng apron, guys. Let's open. Open nga natin, guys. Kung luto siya. Oh, tingnan nyo, guys. Oh, luto siya, guys. Wow! Experiment na yan. Na-steam na itlog. I-check na to, guys. I-check natin yung itlog natin dyan. Kung luto na ba yan or baka hapok pa ito siya, guys. Luto siya, guys. Luto na yung itlog. Oh, wow! Pwede na pala. Just experiment. Yan, guys. Mag-agmasal na ako, guys. Lagyan natin yung olive oil. Kasi yung olive oil, guys, is very important sa ating katawan, ang olive oil. Yan natin na yung yung itlog. Wow. Steam siya, guys. Pwede na kayo mag-steam dyan. Sabay sa mga tinapay. Wow. Hi, Justin. Ayan na, guys, yung fatire. Cheese flavor, chaatar. Yan ang flavor niya, guys. So, takpan muna natin. Ng musket cover.